Cross kon mailing man intawo na makasalan. Pinagtatakikan sa daig pagpakinabang bumong kanaro ng Kanan kagayan og manakikita. sa kabos na natunay nagpenitensya nagsulsultan sala ni Nakon dumatong na duman sa bali na paghuhukuman. nalang kau tulo siya na matukaw sa mahal na tutukawa. Kahit naman niya sa trono na andam na. Ni Maria duman bakong abogada ang kamukakain Kundi saksi siyang tunay matalikod sa makasalan. Masumbitan sa ulit di mga taman pagpasunod niyang marangal. Na dumang sa tuo naman ni Jesus may nataraytay. Ang kaburiti man na talagang tutukawan kan apostoles na anak. Itong 10 mga apostoles niya. Ni orog pa mag-aagad nin padusa sa mga tao nga Ano pa ang mga banal sa to nindabog takan. Makasal ang taga-impyernong banwaan sa wala ang kaayunan. Ay riba nindang gayo ganit na mga demonyo. Diyos ano niyo sa isay daw bagang tao andi maglukmong totoo. Duman nga ni mabubuksan ang libro ning kabanalan. Marang karatan nilong tangka o galian mapapayag na dumaan. Gibunin tawong anuman ilon na daing kabaran. Ani mabubuksan tanggabot ang kasalan sa angog masusurat man. Minsan naman makasalan, marubit sa karopitan. Mabubuhay kung nagsulsolin mabansay makikitap na ni dumaan. Kadumanaw si sahod, asin pa si siya sa tos. Ang ibong ilong mga ulay o girumdom dumangani sa saysayag. Kakon mausisan na kabos nagibugi-butan. Ani mapod na mga banal na gabos pa inian ulayo niya. Yan mga katuod ko na pinaraan na totoo. Diyos sabing ama ko kangunyang kamtanan nindoan og masaparais. Mandya sa ino ng kamtan, ang langit kamurawayan. Hinandang mamakong oras kamahal sa mga santos o banal. Kung matapos ining ulay, neso sa mga banal. Yan na mamutan sa wala malilingoy man sa gabos na makasalang. Langgot na daing kasama, lawog niwa na mo mula. Takot makita sa iyang mga mata, kikilat bagang kasama. Natulos ikukurahaw, padosang kagiram, giram. Pagkadakla reso sa rinalangkaw, inian ipagtatara. Ayaw yan kamo sa kuya naman lulubos. Ang kamong tao malapaso na totoo, marupit palpal na gayo. Ikaw na sa indong kamtan, ang impyerno na banwaan. Anay na andam sa Indonesia, diablong anana duman man ang kagurang man. Sa dakulang darang anggot, ang pagtataram ni Jesus. Baganting og dako lang makatatakot ang butis na labing tanong. Mabubukangani naman ang dagang tinutong-tungan. Sindang anan sinda asin diag duman marupit sa karupitan. Duman makagat-kagatan na maghilahilahan. Ay katapusan tulog mga kasakitan, sakit sa good makaguran. Kung mag-ibunay niyon, Jesus sa malubog. Ko ng totoo sa mga Tunay na tawo duman sa langit, impyerno. Luming huwag manggaya-gaya, mga wakalag nila. Ang gabot na sa Diyos, mahal na Ama, iyong gibuninda sa Santong Diyos, ika lamang ang banal na mga banal. pag-ampon sa maray, mapagbaho, mabangis man sa taong lulong na palpal. Na Kristyano
libong di katanusan na Talikodan mong totoo anon radigdig sa mundo o marang Jesu-Kristo nanganing di ka maboyonan sagot nin mga demonyo sugot nin mga demonyo Naan mga tawong alan di masalamagadan siring naman anarin man ulawan pera ko yaman na gabusan ang matutunaw gabusan ang matutunaw mong inaan pa sa lamong labi pa magsulsol magpenitensya buot mo magorasanan ang bawat simong makuha ang bawat simong makuha na
Noon ay sakit duman sa impyerno. Noon ay ang puso man asin bawat simong idolot sa Diyos. Nganing abton mong padagos, balwanin mga santos na ay. kaya magsolsol maikot Noy, naay, nay, noy, noy, kung ang pagsusol maigot. Noy, noy, Pago maring may aldaw ka maganda miyong maugma. Anal daw kon dumiklom na, urog na magsasakit ka na. Berik Nay, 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 gibo birik-birik na. Nay, nay, na kondo matong kaduman sa langit nakayonan. Doduman ang pakinabang, ang yaman na kaugmahanan. Diyos na kagorang na, noy, naay, nay, noy, noy, ang Diyos na kagorang na, noy, noy. Jesus kami nagagatman Sukat mahirapan, nakon matapos ang buhay, sa moya mo nakakamtanan. Ay, langit ka mo rawayan, noy, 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 ang langit ka mo rawayan, lang sa'yo. Kagurangan kong Diyos, mantang ibinarat sa muya, ang mga tandaan sa iyong santong pasyon, ngayon, tamong, ito, tansi mo sa santong hawa, Asan ibaba ka nila sa sa mahal na Santa Cruz. Itugot mo Itugod mo lugod sa muya, kung mahirap ko na sa mga kurangan. Alang-alang na lamang lamang ang sa iyong pagkagadaan, asin paglubog, makaibag kami, kan sa mong pagkabuhat. Asin sa kamarawayan, sa pinagad ng Diyos. Nakasarap ng Diyos Espiritu Santo. Diyos na dahil katapusan sa itong magkagurangan. Maliligo na Maria, lugot, nansisya yung mga Kristiyanong mabuhay. Asin Magagal sa kasalanan mortal. Alang-alang na lamang ang maligon na ayong malaktan kasalan iwinar sa ilinigon sa kuyang puso asin sa ngalan ka naman ang Espiritu Santo